Der echte Pälzer Bu von Hanns Glückstein. Wär niemols em de Kopp verschlache, kem eens gewischt mit seinere Fauscht, wär net in seine Lausbudache als Klicker fer e Bild getauscht, wär nie uf Fenschterscheiwe gschosse, mit Kreide net die Gass vermolt, wem nie die stramm gezogne Hosse de Babbe kehrisch als versohlt, wem nie de Mache rumgekrempelt, wann er e Zigarettche gschlutzt, wär an de Deere nie gebämbelt, sei Nas ins Sackduch hot geputzt, wär immer still im Stippche gsesse, gelernt, gebiffelt un geoxt, wär immer brav sei Brotkruscht gesse, kem annere uf die Nas geboxt, wär nie e Gaslatern verschmisse, kä Loch im Kopp ghat ab un zu un nie sei Hosse hot verrisse, des war ken echte Pälzer Bu.